E faatalofa atu i le maimoaga ma le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei foi itula o le aso. Malo le soifua maua, malo foi le folau. Po o fea lava o lo o e faafofoga ma e maimoa mai ai, po o Samoa nei po o atunuu mamao, malo le soifua manuia. O lenei polokalame faapitoa ma lenei faasologa o lenei polokalame faapitoa o talatalanoaga, po o se faasologa o talanoaga, o le a silasila ai ma faatalanoaina ma faamalamalamaina se tasi o mataupu ua asoa foi o lauiliuina ma tele i ai tusitusiga e le gata o nusipepa, o faasalalauga i televise ma leitio, faapea foi tusitusiga i luga o fesootaiga i upega o fesootaiga i lenei vaitau. O le mataupu lea na ona faamaalo atu i ofe, o le mataupu lea o lo o aafia ai ia le Taitaifono ma le Komiti Faafoe o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Samoa, le NPF. Pei ona silafia sa i ai se faasea o se tusi na tuuina mai e nisi o le Pulega, le toafitu, toafitu o le Pulega a le NPF, o se latou faasea e faatatau tonu, e faasagatonu i le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le tusi lea na tuuina atu i le Minisita o Tupe. O i la o lo o taoto ai nei le mataupu, ma o lenei faatalanoaga ma lenei faasologa o polokalame faapitoa o le a faamalamalamaina ai lenei mataupu ma le tulaga o lo o ua taoto ai nei. O le agaga faafetai ua maua lenei avanoa taua, feiloai ai ma le Taitaifono, Susuga ia Papalii Panoa Tavita Moala, o le Taitaifono lea o le Komiti Faafoe o le NPF, ia po o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Samoa. Faafetai mo lenei foi feiloaiga ua faaavanoa lou taimi ta te talatalanoa ai i lenei mataupu ua fai si leva o talanoaina e le tatou atunuu. Ae atonu o lenei avanoa, ia o le a ta faamalamalamaina ai le mataupu o le tusi na tuuina atu, o le faasea a le aufaigaluega, o le faagaoioiga o suesuega na faia, aemaise ai o le pei o le mataupu taua lea e tatau ona ta amata ai, ona o lo o ua aumai nei le faasalalauga ma le finagalo o lo o aumai, aemaise o le sa avea ma taitai o le atunuu ma le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, e faapea e le tusa ai ma le Tulafono le tofiaina o lau Afioga. Ia atonu o se finagalo lava lea o lo o aofia ai foi ma le tofiaina o sui o le Komiti Faafoe. Ae se i faatalofa atu i lau susuga, se i faafeiloai foi i le tatou atunuu, aemaise i latou o lo o ua loa o faatalitali po o le a se taimi o le a e saunoa ai e faamalamalamaina lenei mataupu. Ia, lau susuga Papalii Panoa Tavita Moala. Faafetai tele lava i lau Afioga Apu. Faafetai mo lou avanoa taua. O lenei faatalatalanoaga, o lau upu lava lea e masani ona fai i ou aiga, e vili mai ia te au, o le a lenei mea o tupu? O lau tali i lou aiga, e saunia e le Atua se taimi ou te faamalamalamaina ai. Tatalo, pau lava le mea ou te tatalo atu ai ia te outou, ia outou manatua au i a outou talosaga. Apulu, e le alu loa se matou faamatalaga, leaga o Samoa e tapuaia ona faiva. O lo o faafofoga le atunuu, le ofio o le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, tapuaiga a le Fono a Sui Tofia, Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le Palemene, ae le galo ai le tapuaiga a le aufaitatalo. O e o lo o tauasoina le vai o le ola. Ou te talitonu foi Apulu, o lo o latou tapuaia se taimi e fai ai sau tala. Ua savali nei le fa vaiaso o faapena ona vavao le tatou atunuu ona o lenei mea la lea, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Aiga o Tupu, aiga o Papa, aiga o Nofo, ma aiga o le Tafaifa. Usi maia la outou faafofoga, o le a fai atu se tala a la outou auauna. Ae le i amataina le ma polokalame, ou te faamaalo i ofe ma ou tau atu, o le avanoa ua mafai ai ona faia lenei faatalatalanoaga ma faaali atu ia te outou ni na lagona e tali atu ai, ua maea ona saunoa mai le Afioga i le Alii Minisita, Papalii, Moala, Panoa, Tavita. O ou māmā na. Faagaganaina e le Atua lou gutu tulou, aua le feagai ai ma le polokalame. Faafetai Lautimuia i lau Afioga le Alii Minisita, ua e faatagaina lou avanoa taua. A le malamalama se mea, e faapena ona tatou fesiligia i taimi uma. O le autu o le ma faatalanoaga ma le polokalame lenei la amata, o le tali atu lea e tusa o faasea na tusia e le aufaigaluega tuuina atu i le Kapeneta ma le Alii Minisita o ni tuuaiga le faavaea ua moli ai au le Taitaifono, o ni faasea le faamaonia. E tatau la ona ou tali, e faapefea ona ou tali atu? Le atunuu pele, e tasi lava le auala ua ou saunia ou te tali atu ai, ou te tali atu e tusa ma le Tulafono. O le manatu autu ma le sini ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le FAST, saunoaga a le Tamaitai Palemia. O le tatou Vaega Faaupufai e faalagolago the rule of law. O le pule a le Tulafono. Po o fea e te alu i ai, po o a ni mea ua tuuaina ai oe, ni tala soona fai, a le anoa ma le folo le Tulafono, ae maumau lou taimi. O le mea la lea, Apulu, o le ta session muamua lenei po o le episode tasi lenei, o le autu o le ta mataupu e pei ona tapenaina ma le ta talatalanoa, o le fesili, o le fesili o lo o faatulai mai e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Afioga ia Tuilaepa Tailele Malielegaoi, atoa ai ma le fesoasoani a lona soatau o Lealailepule Rimoni Aiafi. Fai mai, e soli Tulafono le tofiaina o au e le Kapeneta e avea ma Taitaifono. Afai la e faapea mai e soli Tulafono i le tofiaina o le Taitaifono, e faapena foi la le Komiti Faafoe, e le na o au. Ae a uma le ta polokalame lea, e i ai lou talitonuga o le a mafai ona tali le fesili lena, leaga e tuga ia. Ua oo lava i ni tala ua faaleaga ai lou tagata, ia ae le mafai ona ou tali atu i ai. Lea ua maua le avanoa. Ia. Faafetai, faafetai i lau susuga Papalii Panoa Tavita Moala o le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le NPF. O lea ua e faapai i le tapuaiga a le atunuu, faapai foi i le aufaitatalo o ou aiga. Ia, ae ta agai tonu ia i le ta, i le auga o le mataupu, aemaise le ta polokalame muamua lenei, ona o le fesiligia o le upu lea na faaaogaina, e le tulafonoa le tofiga o lau Afioga. Ia lea foi ua e saunoa, e afaina ai foi ma le tofiga o le, o le Komiti Faafoe, sui o le Komiti Faafoe pe afai e moni le lafoga lea. I le taatiaga o le Tulafono ma lau silasila i le tofiaina o oe e le Kapeneta faamaonia e Le Ao o le Malo, Sa tusa ai ma le Tulafono a le NPF le tofiaina o lau Afioga i le Taitaifono. Apulu, e faigofie ia o le tali. Malie. Ae ou te le i faamatalaina le mafuaaga ma lona aotelega atoa ai ma le faamaonia mafuaaga. Ia, ou te faapea atu, e sao le faaiuga a le Kapeneta ma sainia e Le Ao Mamalu o le Malo e tofiaina ai au e avea ma Taitaifono ae faapena foi ia le Sui o le Komiti. Sui o le Komiti Faafoe. O lo o tusa ai ma le Tulafono. Ia, a faapea e te finagalo i ai. Ia, ta agai i le Tulafono lau Susuga Papalii. O le a le taatiaga o le Tulafono i le pule, i le tofiga o lau Afioga faapea ai sui o le Komiti? Faafetai. Faafetai Pulu. O le Tulafono lenei lea ou te talanoa atu, o le Tulafono a le NPF, Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia. O le vaega ma le Tulafono lenei, ua uma ona tuu uma lava i ai teuteuga na amata mai lava i le 1972 seia oo mai i le taimi lenei. O lona uiga, this is the latest version of the law, Tulafono o le NPF. E leai lava se isi Tulafono ta te o i ai. E i ai isi Tulafono na Public Bodies Act, e na o ni Tulafono faapipii e faamalosia ai ia le faagaoioiga o le NPF ma isi ma isi Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Taola le Tulafono, o le teuteuga lea na fai i le tausaga e 2010, teuteuga lea. Part 2 o le Tulafono Autu. Lea ua i totonu i Incorporation and Functions. Sau i luga o le numera 3 i le faatuina o le NPF. Sau loa i le vaega 4, Board of Directors. Komiti Faatonu. Komiti Faatonu. E mafai lava ona faaaoga le gagana faa-Peretania a Pule. Aua o tele o tagata. O le vaega 4, Board of Directors. There shall be a board of the National Provident Fund which comprises of not less than 3 and not more than 5 directors who are appointed by the head of state on the advice of cabinet in accordance with law and approved government policy relating to the management of public bodies. O lona uiga, e le gata i le Tulafono o le NPF, a o le Tulafono o lo o faafoe ai Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. A le Malo, o lo o i totonu i le Tulafono lea ou te talanoa atu ai. O le Tulafono foi lea ma le vaega lea o le Tulafono, lea sa tofia ai au ma lau Komiti Faafoe. From 1st July 2010, no member of parliament, public servant or constitutional officer is to be a director or be reappointed as a director unless cabinet has certified that such appointment or reappointment, as the case may be, is necessary and 1, in the national interest, 2, that a member of public parliament, public servant or constitutional officer, as the case may be, has particular qualification or business experience fund, and such qualification or business experience can be found elsewhere. O le faamatalaga o le mea lea, le vaega lea o le Tulafono, ua finagalo le Tulafono e le i lalo ifo i le toatolu le Komiti Faafoe. E le sili atu foi i le lima. Toalima. A o le toalima lea, a faapea e finagalo le Kapeneta e manaomia ni poto faapitoa i le mea tau Tulafono po o le tau tupe, e mafai ona i ai ia officers nei e toalua. Ae a faapea e manatu le Kapeneta, e leai o la ua lava e o le a tofiaina e avea ma le Komiti Faafoe, ua maua uma ai tomai ma agavaa ia e manaomia e le Tulafono. Ona le moomia lea o le. Ona le mano, e le, o le, e le moomia lea o le toalua lea. O lona uiga, o le a i totonu o le Tulafono. A o le pule e fai ai le decision lena. Faaiuga a le Kapeneta. Faaiuga a le Kapeneta. I lau la faaigoigaina o le mea lea, ua manatu le Kapeneta, ua lava tomai ma agavaa o i latou lea o le a tofiaina, o le Taitaifono ma le Aufono e toafa, e le toe manaomia le i ai o le Toalua lea. Toalua lea. Loia Sili ma le. Loia Sili ma le, ma le, ma le Moa. O lona uiga, e i ai le faaupuga faapalagi, e discretion. Ae tatau ona faamalieina mea e lua ia, o le national interest, po o le mea e aafia ai i le atunuu atoa. E tele ia o mea e aafia ai le faamalieina. E te fiu e faitau. Lona lua, o ni agavaa faapitoa. O le fesili, ua i ai agavaa faapitoa ma poto faapitoa o e o le a tofiaina e le Kapeneta ona faamalieina lea o le Tulafono. Se i ai se taimi mulimuli ona ta talanoa lea i agavaa ma aoaoga sa feagai ma matou nei toalima ua tofiaina. Ae ta talanoa pea i le mea lea i le Tulafono, o lo o alu pea i luga o le Tulafono. Mo le silafia e le tatou atunuu ma Tuilaepa ma Lealailepule, e i le pule a le Kapeneta e pei ona ou faamatala i tala. Ma o le finagalo la e aumai i o lau susuga Papalii, moni lau susuga, sau se taimi ta oo lea i le isi vaega lea. Ae o le finagalo la e aumai i o, e tatau pea ona faamalamalama ona o lea ua e talanoa i le Tulafono. O la e aumai sa tatau ona i ai le Failautusi o le Tupe, le Faauluuluga o le Tupe i i le Komiti Faafoe lea. Pei e le talafeagai ma lau faamatalaga lea e te faamatala mai i le Tulafono. Sao lelei. O le finau a o, la e fai mai, it's a must, e tatau ona i ai. A o le mea lea i le Tulafono, leai. O le discretion a le. Discretion a le Kapeneta. Pe afai e moomia i tomai. Pe afai e moomia tomai ia lea i ai i le AG ma le MOF, ona a faaauau loa lea o le saofai ai o le o le o le o le o le o le a foi o le o le vaega lea i totonu o le Komiti Faafoe. O lona uiga, e pule lava le Kapeneta, a o la e faavae le pule i luga o le Tulafono. I le tofiaina la lea ua leai ai le MOF, leai le vaega le Pule Sili o le Tupe ma le Soia Sili, o lea ua mulimulitaia ai le suiga lea na fai e Tuilaepa i le 2010, ae oo mai lava i le 2020, 2020, e le o suia e Tuilaepa. La e sa fai faasolitulafono lava. Ioe. Ae pei o le agaga lena, o le faamatalaga tonu lena, o lo o i ai le pule faitalia a le Kapeneta latou te faia ai ia le, ia le, ia le mataupu lenei. I lou finagalo la, o lea e agatonu e tusa o le Tulafono le tofiaina o lau Afioga ma le Komiti Faafoe lea o lo o i ai nei? E 200% le sao o le tofiaina o lou nei tagata ma lau Komiti Faafoe. O le a ou faamatala atu lava le mea lea e tatau ona silafia e le atunuu faamolemole faamalamalama le mataupu lea. O au ua leva ona ou pule, pule sili i Faalapotopotoga a le Malo, NPF ma le Faleoloa o Faatoaga. Ou te malamalama la i le mea lea e faiga o Tulafono a le Malo ma le Kapeneta. A oo ina tala ave se Tulafono Tau Faaofi, e o atu le Kapeneta ma faipule e soalaupule, talanoa ma le Loia Sili ma latou e draft ina Tulafono. O atu lea o le vaega lea, le vaega lea, ona faapea lea, ia ua manatu manao e sui le Tulafono i le mea lea ua i ai nei. E i ai nisi e faapea mai o faipule ia ma Minisita, vaai, tatau ona sui Tulafono. Ua tele tele galuega a le Ofisa o le Loia Sili ma galuega a le Ofisa o le Tupe. Tuai ai le. Tuai a tatou galuega ona o le tele o na tiute ua toe tofi foi i ai le Loia Sili ma le Pule Sili o le Tupe. E a pe a faapea, aveese laua, ae tuu i tua i le private sector. Ia, ae fai atu foi ia Tuilaepa ia ma le vaega lea, ou te manao lava e faapea e tuu pea i ai le. Ae manatua la, a oo i le taimi e tusi ai le Tulafono, atonu e uma ae e lelei le intention, ae i ai le taimi e draft ai Tulafono, ua le maua ai le agaga lea e manao ai le Malo i lena taimi, which is o Tuilaepa ma le vaega. Ona sau loa lea o le Tulafono, lea ua le maua le mea lea e manao ai ia Tuilaepa, le maua le mea lea e fai mai ai le vaega. Le isi vaega. Ae sau loa fai mai loa le compromise lea ou te fai atu ai e na tupu i, vaai, aua le tuua i ai totonu, explicitly, aua. Ae fai se teuteuga, ia i ai pea le pule a le Kapeneta e latou te tofia ai pe tuu i ai le pule o le tupe ma le Loia Sili. Lea la e taatia ai. O lona uiga, o lo o i ai pea le avanoa i le pule a le Kapeneta e tuu i ai pe a manaomia. A, pe a manaomia ia le expertise i le tupe faapena ma le Tulafono. Aua e moni lau saunoaga i le tulaga lea o lo o i ai nei, aemaise la le vaega lea o le Loia Sili i galuega ia o lo o tuai ona o le tele foi o latou galuega faaletulafono, ia ma faapea foi ma le vaega lea a le MOF, le vaega o tupe, pe afai e toe aumai foi i le... A o lea e matau atu o le Iulai o le 2010 lea sa pasia ai le Tulafono, a o lea faatoa faatino nei i le 2021 ina ua tofia lau Afioga ma le lea faatoa faamalieina ai le Tulafono lea, le i lalo o le 3, le i luga o le 5, o lea la e taoto tonu lava. Pe ua umi tele a la e sa alu lava i le Komiti Faatonu foi lea e sili atu i le 5, e sili e toavalu sa i ai. O le a se silasila e pei o lea e ese lava le saunoaga lea o lo o aumai, ae ua umi lava o lo o faafoe pea le vaega lea pei e foliga e le o taoto tonu, e le o tusa ai ma le Tulafono lea, pasia i le 2010. Ia ou tali atu lava. E ese lou faanoanoa i le Afioga o Tuilaepa ma le Afioga ia Lealailepule. Ua 40 ea tausaga o faipule Tuilaepa. Po ua 20 foi tausaga o faipule Lealailepule. A o le mea ou te faanoanoa ai, ae talanoa mai i le Tulafono, e le malamalama laua i le Tulafono. E tatau ona la silafia, a lea e tuu mai, o le 2010, 2010 na pasia ai le amendment nei, o le a faapea ona fai, toalima, e pule le Kapeneta i le tuuina i ai o le, o le, o le, o le, o le a foi, o le, o le a foi, o le Ofisa o le Tupe ma le Loia Sili. Ma le Loia Sili. Pe afai e moomia. Pe afai e moomia. A o le silasila ia a le Kapeneta, e le moomia, o la ua i ai le loia, la ua i ai i bankers, la ua i ai tagata e lava tomai faapitoa i mea tau investment, ma mea faapena. O lona uiga la, o lau vaai i ai i le mea lea na tupu mai le 2010, o lou lava lea lagona. I lau faitau, aua e faitau uma lava tatou i Tulafono. A silasila i ai i le faaupuga lea e i ai, as from 1st July 2010, no member of parliament, public servant or constitutional officer is to be a director or be reappointed as a director unless cabinet has certified that such appointment or reappointment, as the case may be, is necessary. O le pule a le Kapeneta. A tuu i se isi faaupuga o le mea lea na sui ai le Tulafono ia Iulai 2010, ae oo mai i le taimi ua o ese ai le HRPP i le 2020 ae tulai mai le FAST, soli Tulafono, e le mulimulitaia e Tuilaepa le Tulafono. Ua fai lava le latou ma malie, ae sa tatau ona mulimulitai i le Tulafono. O le Tulafono lea ua faatino, tulai mai loa le Komiti, le tatou Vaega Faaupufai, le FAST, sui loa. A o ai na o ai na fautuaina le Komiti, ia le Kapeneta i le suiga lenei? Na fautuaina e le Ministry of Public Enterprises. Na fautuaina e le Ofisa o Tupe. E le i faapea na fai e le loto o le Kapeneta. Na fautuaina e le Ministry of Public Enterprises ma le Tupe e tatau ona tofia sui mai tua ae le lavea ai ia le pule o le tupe ma le pule o le ma le ma le ma le Loia Sili. Pe o le pe i ai se isi mea o e manatu E i pei o ai. le faafetai o lena ua faamalamalamaina, aua e pei o le isi vaega taua lea o lo o aumai, pei foi ona faaalia le finagalo o le Minisita o Tupe ina ua aliae mai le mataupu lenei i le feseeseaiga o lau Afioga ma le aufaigaluega, e le tatau ona aafia ai polokiki, e tatau ona faapisinisi le faiga o faaiuga. A o lea e taua, o le vaega muamua lea o lo o aveese i i o le au o le au polokiki, le au faipule ma le tulaga lea. Ae atonu o le fesili e tatau pea ona avatu, afai e 2010 ia Iulai na faaaoga ai le Tulafono lea, o le a la le tulaga i faaiuga ma mea na fai e Komiti Faafoe i le va o le 2010 ma le 2021 ina ua tulai atu le tou Komiti Faafoe, a o lea e fai mai le Tulafono? O le a se, o le a se finagalo o lau Afioga? Ia, e le o au se loia, ae ou te alu o fesili i loia. Malie. Aua a oo ina alu alu le finauga nei ae oo i le faamasinoga, e tali le faamasinoga i le interpretation o le Tulafono. Malie. A o le taimi nei, Ua le o au se loia. A o le a le mea ou te faia? Ou te alu o ou fesili i au loia, faamolemole, o le a so outou silafia i ai i le mea lea na tupu i le 2010 ae toa faatino le tatou faigamalo na ua omai, ae sa faaauau pea ona faia faasolitulafono e le Vaega Faaupufai a le HRP, a le HRPP po o le Malo o Tuilaepa ma le Vaega. Ia, Samoa, fai e oe le faaiuga. Afai e fai mai le Tulafono e faapea ma faapea, ae, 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 tula, ae, ae, ae nofo Tuilaepa ia ma fai lona loto, faauiga e oe. Ou te le fai atu, ou te le faaleaga foi le Taitai o le Itu Agai leaga ou te, o Tuilaepa o se tagata o saumua lelei. Ia. Ae i ai le afaiga, o le fesili e tatau ona fesili ai, lea ua e, e se fesili tonu lava. Afai la e faasolitulafono na le mulimulitaia le tofiaina o le Komiti Faafoe mai le tausaga lea 2010 e oo mai i le taimi nei, o le a le mea e tupu i faaiuga na fai e le Komiti Faafoe i le 11 tausaga lea na Pei o le fesili lena. nofoia ai? O le fesili, o le fesili lena. Oi talofa. Se faafetai lava. Faafetai ua ou alu ou fesili i loia. O tagata na e maua mai ai le tali o le mataupu lena. Afai na faasolitulafono ona i ai le Komiti Faafoe, e sao ai, e ono fesiligia le legality o Faaiuga na faaiuga fai. Fai a le Komiti Faafoe sa i ai, pe afai e le i usitaia le amendment lea. Silasila ane lau Afioga i le Vaega 7, Vaega 7 o le Tulafono a le NPF. O i lalo le section lea e faapea mai, Removal and Vacancies of Directors. Pe a aveesea ia sui usufono, ia faapea foi ma ua create ai ni vacancies ua tatau ona faatumu. Ia tali lau fesili lea Apu, silasila tonu lava i le vaega 6 ona sau loa lea A, E, A, B, C, D, E, F, G, 2, 3, 4, 5. Sau ai loa laia i le vaega 5. Uma loa le 4, 5. Okay? Yeah. No act or proceeding of the board is invalidated or affected by reason of any subsequently discovered defect or illegality in the appointment to or membership of the board of any person or the acting or voting in any matter of a director. O le a sau faafofoga mai ai le sui, le vaega lea? O le a sa oe faauiga ae le fai atu lau tala? O le a koe sefe le Tulafono ia. Se faaiuga, se faaiuga e fai ae le, ae le tonu, le tusa ai ma le Tulafono. E ese le popoto o e sa latou tusia le Tulafono. E i ai le talitonuga o loia a tatou, e i ai le taimi e fai ai le mea sese a le tagata. Pei se, pei la o le le mulimulitaia o le Tulafono. O lona uiga, e solitulafono le le lē faaaogaina e le Vaega Faaupufai a le HRPP le amendment lea na fai i le 2010. O lona uiga, e ono aafia faaiuga a le Komiti Faafoe. Ae peitai, Toe sefe foi i le ae toe sefe i le vaega 5 o le Tulafono. Lea e fai mai le Tulafono, afai e i ai ni mea sese, sese le tofiaga o Komiti Faafoe ma mea faapena, o le a le invalidate ai ni faaiuga na fai e le Komiti Faafoe i lea taimi. E tumau lava, e le mafai ona suia. O lona uiga, e valid uma ia faaiuga na fai e Komiti Faafoe mai le 2010 agai i le 2020, ua aafia ai, e ono aafia ai le mea lea e te fesili ai, o faaiuga fai a le Komiti Faafoe. E le afaina la, e le afaina ai le ia NPF. Ona o lea, e toe sefe lava i le Tulafono le Tulafono. Ia aua pei o le tou mataupu lea e taatia mai nei, o le 67 miliona lea sa fai ai le tou faaiuga. Ae a tilotilo la i le va o le 2010 ma le 2021, masalo e sili atu i le 67 miliona le tupe sa aafia i faaiuga a le Komiti Faafoe i lena vaitaimi. A o le a taatia, mea sili o le ta mataupu ia faamalamalama mo le, o le a foi le finagalo o le tatou atunuu o lo o maimoa mai, fai le finagalo o le tagata ia tusa o le taatiaga o le mataupu o lo o ta taumafai e faamalamalama, aemaise o le taatiaga o le Tulafono. Ae o le mataupu lava lea o lo o fesiligia ai pea lau Afioga, o agavaa. Sa agavaa le tofiaina o lau Afioga i le Tulafono, lea ua e tali. A o le isi fesili e fesootai ma le mataupu lea, o a agavaa o lau Afioga? O lea ou te maua e 11 tausaga o e avea ma pule o le NPF. Ae pei o le mataupu lenei e le gata e faatutu i lau Afioga, ae o le Komiti Faafoe. O a ni agavaa o le tou Komiti Faafoe ua tatau ai pea ona outou faaauau e pulea ma vaaia le pulega o tupe o le lumanai manuia o Samoa, Papalii faamolemole? Manaia ia o lau fesili Apu, leaga o i le isi mea e sau ai tua le faitioga lea a le Taitai o le Itu Agai ma le ala i le pule. Pei e foliga mai e leai se agavaa ia te au ma lau Komiti Faafoe. Taua. O le mea faapenei, e ta te augata ta te talanoa i ai. A ua i ai le upu foi lea, e le tulou lava lou gutu ma le, e le alu lava le tuli toe talai ma vivii le tuli. Ae ona o le malamalamaga ma ia faamalamalama le mataupu lenei, le tofiaina o au ma lau Komiti Faafoe, o le a ou taumafai e tali atu ma le agaga maualalo ma le faaaloalo. Samoa, ou te le viia au, ae ina ia faamalamalama le mea, le mataupu, ona tou silafia lea o la e sosolo i luga o le Tulafono. Lea ua fai nei le faaiuga a le Komiti Faafoe, oi ale, lea ua fai nei le faaiuga a le Kapeneta i luga o le fautuaga a le MPE ma le Finance, appoint le toalima lea, avea lou nei tagata ma Taitaifono, ia ma isi tamalii e toafa e mulimulitaia ai le Tulafono. O le taua ia i le mea lea e finau ai nei, i lalo o le Tulafono e appoint ai le board, o le faitalia, discretion a le Kapeneta. Ae i ai lona, e i ai tomai faapitoa e tatau ona tali i ai le faaiuga a le Kapeneta, i pe o faama po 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 o mulimulitaia Tulafono. Le Tulafono. O le Tulafono lava lea e tulituli. Ia, fai mai le ia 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 taliga o le mataupu lea, tatou o i agavaa o e sa tofia e le e le Kapeneta ina ia faamalie le Tulafono. Ia, e ta te augata ai. E le iloa pe mafai ai, ae o le a fai atu ia. O au, e le o se tagata e taualoa tele. A ou te faafetai i le Atua ua na aumai le avanoa ou te alu ai ou te sikolasipi i Kanata. O le, o le, o le, o le, o le sikolasipi na ou alu ai, o le sikolasipi a le Commonwealth, Taupulega a Peretania. Ou sau ai ma lou faailoga, o le mea e tau o le Bachelor in Economics, tamaoaiga. Ona ou sau lea, o au sa faigaluega i le Development Bank, amata mai i le Development Bank, e, e pe 18 pe 20 tausaga o le Development Bank. Ou sau ai i totonu o le, o le Agriculture. Ofisa o Faatoaga. Faatoaga. Avea au ma economist, chief economist. Ou sau ai le pule o le faleoloa faatoaga. Ae toe tofia loa au le 97 i le 2000, oo mai le 2007, e avea ai le pule sili NPF. O le NPF. O lona uiga, ia tailo, fai e outou le faaiuga, pe, pe i ai sou agavaa. A o lou, o lou, o lou area ou te, o te matuai ou lelei i lou lava talitonuga ma lou mafaufau, o mea tau investments, o tupe, faagaoioiga o tupe, ia maua le. Lona lua, o se tasi o tamalii o le matou, Komiti. O le a ou le taua o latou suafa. O ia sa avea ma, o ia o se loia Samoa. Ua iu mai Niu Sila, sa aoga faa, faaloia i Niu Sila. Ona tofia lea sa avea ma loia i totonu o le Commonwealth. Tele tausaga pe 10 ea tausaga o galue le tamalii lea i totonu o le Commonwealth. London. Ioe. Uma le Commonwealth, tofia e avea ma pule o le SPREP. Uma le SPREP, o ia o se alii loia e malamalama i mea tau Tulafono, o le tasi lena tamalii o le totonu o lau Komiti Faafoe. O lona uiga, ua mafai ona tali ai se manaoga e tatau ai ona i ai le AG po o le Loia Sili i le Tulafono. Lona lua, o se tasi o tamalii ua atoa le 30+, 40 tausaga o faigaluega i le Bank of Samoa, o le ANC. ANC. O le lava o lona tomai i le faasoasoaina o le tupe, invest ina o tupe ma le faiga o mea tau banking. O se tamalii ua loa ona galue ai. E oo i le 40 tausaga o lona tomai i mea tau banking, tupe. Lona tolu, o se tasi o alo foi o Samoa ua foi mai ma ona faailoga i fafo, i mea tau science, mea tau matematika, i mea tau development. Ua leva foi ona galue i le Faletupe o le Atinae. Ioe. Ua leva foi ona faigaluega i galuega tetele a le Malo. O lea ua tofia i totonu foi o lau Komiti Faafoe, aua lava le faagaoioiga. Manatua o le NPF, o le manu laiti a le NPF, ia faafaigaluegaina tupe a tagata ina ia maua se faasiliga e le gata i le lumanai manuia o le NPF ma ona tupe maua, ae faapena foi le atinaeina o le atunuu. Ma le tamaitai e toatasi o lo o i lau Komiti Faafoe, o lana speciality po o lana tomai, o le corporate governance. O ia lea e silasila pe faapea ona faagaoioi ia le ia NPF ma se ma se vae ma se ma se SOE ia tusa ma manaoga o le Tulafono o le Public Bodies Act. Lona uiga, ia limataitaia ia ia le faiga o faaiuga e tusa ma le Tulafono o le Public Bodies Act. O le tamaitai lea, e maua se 10 ma ona tupu po o le 20 tausaga o faigaluega i totonu o le Ofisa o le Kapeneta na te malamalama lelei i mea tau faiga faavae a le Malo. Ia, o, o, o agavaa na, te le iloa la po ua tali lau fesili alii Apu pe leai. Faafetai, faafetai i lau susuga Papalii. O le, o le, o le tali lava la i le tatou atunuu, pei o le uiga o le taua polokalame aemaise polokalame muamua lenei, ia faamalamalama i le atunuu, aemaise ai o i latou o lo o fai saofaga i le NPF, e patino tonu i ai le mataupu. Pei la o le taua polokalame muamua, faamalamalama le Tulafono, o le tofiaina o lau Afioga po o tusa ai ma le Tulafono, ia aemaise la o agavaa o lau Afioga mo le, aemaise ai foi lau Komiti Faafoe. O lea e matau atu, ia taatia i le finagalo o le atunuu, faamasino mai ia latou i le agavaa o lau Komiti ma lau, lau, lau susuga foi Papalii e tusa o le, o le tauaveina o lea vaega taua tele mo le itutino o le tatou Malo ma le tatou atunuu. Ae leaga ua lamalama faaiu le ta taimi, ae o le polokalame muamua lenei o lea e faasolosolo. Ae aumai lava sau, e faaiu ai le ta polokalame muamua lenei, aumai lava sau tautinoga ina ia faatumauina ai le tatou atunuu foi aemaise le aufaisaofaga o lo o silasila mai. O se fea ma lelei le tatou faaputugatupe i le taimi lenei, a o lea o lo o lumanai isi a ta talanoaga? Apulu, o le fatu lena o nisi o fesili ma faitioga a le atunuu. O lo o latou faapea mai, Matua tele nei tupe, 67 miliona e 9 masina, ae tatala i tua e le Komiti Faafoe o lea e Taitaifono ai au. Ioe. E leai lava se isi auala. Samoa, le aufaisaofaga, ou te faapea atu, leai, leai ma se mea o afaina pe ono afaina ai a outou tupe o lo o teu i totonu o le NPF. Ona o le a? Uma na saunia e le Tulafono faiga faavae. Manatua foi o le Tulafono, a uma le Tulafono, ona fai lea o faiga faavae. O faiga faavae e sosolo le Tulafono pe faapefea ona matou faamatuu atu tupe e faafaigaluega ia maua mai ai ni tupe se tele, aua o le manulauti lena a le NPF, ia tele ni tupe e maua ma toe faasoa atu i le aufaisaofaga. Faafetai. Le, le, ona o lea e te taua le 67 miliona lea. Ia, afai e 9 masina ae faaalu le 67 miliona, o lona uiga o tausaga uma lava o le a alu ai lenei tupe, e le i lalo, le i lalo ifo o le 5 miliona lona tului faatasi ai ma se vaega o le principal e 5.5 miliona i le tausaga e sau i totonu, toe foi mai totonu, e uma ae le tai 25 tausaga, ua uma ona totogi le 67 miliona, faatasi ai ma le pasene e 72 miliona o le a maua mai nonogatupe ia. e 107 pasene le return on investment, matou nei e malamalama i le gagana lea, po o le tupe maua mo le aufaisaofaga. Samoa ma le ma le ma le tou faafofoga ma le aufai ma le aufaisaofaga, leai se mea o tou te popole ai. O lo o malupuipuia a outou tupe, o lo o faia i luga o faiga faavae e taua o mea o mea o faiga faavae e faavae i luga o o o o o o o tulaga lelei ma le ma le mautinoa e toe foi mai a tau tupe e leai se mea e afaina ai. Ma le faaaloalo. Ia, ona o le ta taimi i lau susuga Papalii, ua oo mai le faaiuga o le vaega muamua lenei o le ta faatalanoaga. O le itu taua ia silasila mai le atunuu ma e saunoa atu, ona o le finagalo lea o lo o aumai nei, ua i ai le popolega, ua i ai le atugaluga, pe mata o sefe, ia lea ua e saunoa. Ia, o le vaega muamua lea o le ta polokalame. O lea faafetai tele atu i lau susuga o le faaavanoaina mai o lou taimi, Susuga ia Papalii Tavita Moala, o le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Samoa le NPF. Ae manatua o le sooga o le a soo atu ai nei le polokalame, o le a ma talanoaina loa le faasea. O le a tonu lava le faasea lea na aumai e sui sinia o pule o vaega eseese e toafitu o le Matagaluega po o le Faaputugatupe o le NPF, ia ma le tulaga na i ai le suesuega ia ma le taatiaga o le mataupu o lo o i ai nei. O le fuafuaga pe 4 i le 5 ia faasologa o polokalame faapitoa i le talanoaga lenei ina ia matua faamalamalama lenei mataupu ma le taatiaga o lo o ua i ai nei. Toe tulitao mai le vaega o le a soo ai nei. O lenei taimi, faasoifuaina lau maimoa mai Samoa. Faasoifua.